Amalawi, kulinji inu, kulinji, kulinji, kumapenya kumamvetsera kuti kulinji, Blantyre, Lilongwe, kulinji, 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 kuMzuzu mwanyetso, kulinji, kulinji, nanga kuboma kukuchitika chani? Kulinji, kulinji, mwati akoti akuti bwanji? Kulinji, kuti usauka kulilabe? Kulinji, nanga osolola latest yawo ndija chitukuko chani? Kuti usauka kulilabe? Nanga osolola latest yawo ndija. Mabwino, tikulandireni pa wireless ya Times lero Lachitatu mu programu yathu yotsiriza msabatayi ya Kulinji, imene timakhala tili pano ndi nkhani zosiyanasiyana zoti tikambirane zimene zikukhudza dziko lathu m'magawo osiyanasiyana, kaya ni magawo omoyo, chitukuko, chuma ndi zina zotero. Ine ndi Benadeta Chiwandamiya. Sabata ino, kapena nene kuti lero, pamene tikumaliza programu yathu yakulinji mu sabatayi, tabweranso ndi nkhani ina yofunikira kwambiri, nkhani ya mawanja, ena amati mabanja. Chichewa ndi kachilankhulo kovuta kwambiri, ngakhale kamaoneka ngati kuti ndi kachilankhulo kamene timayankhula tsiku ndi tsiku. Nkhani imeneyi ikuchokera ndithu kuti posachedwapa bungwe la National Registration Bureau, NRB, linatulutsa ndithu chikalata chowunikira kapena kuti kufotokoza momveka bwino kuti kodi mabanja ovomerezeka ndi ati malingana ndi malamulo a dziko lathu lino la Malawi. Ndiye komano ku mawanja ambiri, nkhani zimenezinso zinabweretsano kuti kodi nanga ifeyo mawanja athu amene tiliwa ndi ovomerezeka kapena ayi? Ndili ndi Innocent Mphongolo mu studio muno, komanso tikhale ndithu ndi a Norman Fulatira kuchokera ku National Registration Bureau, amene ndi mneneri wa kumeneku ndithu, kuti atiwunikirenso ziwiri zitatu malingana ndi chikalata chimene anatulutsa, kuti tikamati banja lovomerezeka ndi malamulo a dziko la Malawi tikunena liti. Tikhalenso ndi Moses Mkandawire, amene osewa ndithu alikale pa laini, tikhale tikukambirana nawo, amene akuchokera ku Church and Society. Banja limayang'ananso nkhani zimenezi za mipingo komanso madera, kuti kodi society yathu imazindikira motani nkhani za banja, nanga tingazifananize bwanji ndi malamulo kuti zonse ziziyendera limodzi? Komanso tikhale ndithu tilinso ndi atolankhani athu amene akhale akuyenda m'maderamo kumvanso maganizo kuchokera ndithu kwa Malawi enu ake, Matilda Majawa, Mese Matonga komanso Fales Mtambo. Ndi Innocent, tiyambire pamene papa nkhani, chikalata chinatuluka kuchokera ku NRB chofotokoza kuti ayi, tikamanena za banja tikukamba ABC, koma mmaderamo tikudziwa kuti mabanja alimo ndithu magawo osiyana, ma category ndi ambiri kuposa amene mwina NRB inafotokoza. Koma tiyambe kumvera kwa iwe kuti chikalata chimene chinatuluka unachimvesesa motani, tisanapitenso kwa a Norman Fulatira kuti nawonso atiwunikire kuti kwenikweni banja ndi chani, fuka ena titha kupezeka kuti sitili pa banja koma nkumaona ngati tili pa banja m'maderamo. Eh, so I think nkhani imene amakamba kwambiri ndi nkhani ya ukwati. Nkhani ya ukwati, kuti pali maukwati amene amachitika ndi ndondomeko zake. Dziko lino limavomereza maukwati motsatira ndondomeko. Nthawi zina, mmene ukufotokozeramo, munthu utha umaona ngati kuti yayi, unapanga ukwati, zonse ndi zabwinobwino. Oh, tikusiyanisa, ine mati banja koma nkhani ndi ukwati. Ukwati. Chabwino. Kuti ukwati uno ndi umene umakhala kuti mwina kupita ku banja. Zinthu izizi mwina zimazaoneka zophweka anthu akamangozifotokoza chonchi, koma pamazatha kukhala ma issues ena amene amakhala legal. Mwina anthu afuna kusiyana banja, nkuzapezeka kuti akuwuzani kuti, "Ah, inutu simuna silinali banja." Sikufunikanso kulimasula. So ya ilili panalibepo banja, kapena yayi, mwina mwina wina watisiya, pali nkhani mwina zoti anthu agawane mwina ziwiri zitatu, upeza tati ilitu mwina mmene malamulo alili sinali banja. So NRB imafotokozera kuti mwina mukuona kwa malamulo a dziko lino, akamati uwu ndi ukwati amatanthauza kuti chani? Ndi amafotokoza kuti ayi, pali zinthu zingapo zimene amayang'ana. One, Anaufotokoza kuti tikamakamba za ukwati umadalitsidwa, not kudalitsidwa, koma ukwati umavomerezeka pa ndondomeko zitatu: civil, traditional, komanso religious. So ndi zija umapeza ena apita ku church, ku church akadalitsa ukwati, ena apita kwa a DC akukamangitsa ukwati, ena apanga wa mudzi, timati tradition, amenenso akapanga ukwati. Ndi amafotokozera zinthu zimenezozo. Komano panabwera zinthu zina zona kuti malo onopangira ukwatiwo amene onso akupangano determine kuti mwapangazo ndi zenizeni kapena si zenizeni. Malo opangira ukwatiwo, ena masiku ano zalowa fashion, anthu amatengana kupita ku, timati chani, garden. Ehe, akupita akapanga ukwati ku garden. Nga pali nthawi imene munthu amayenera apemphe, apasidwe chilolezo kuti akapange ukwati ku garden. Ngati munapita ukapanga ukwati ku garden musanapeze zilolezo zimenezo, umenewo si ukwati. Palibepo. Palibepo. So ndi zinthu ngati zimenezozo zimeneno NRB atazifotokoza, tinaona kuti pamasamba amchezo panali nkokenkoke, anthu amakamba ndithu zambirimbiri. Ndiye timaona kuti iya, nkhani zimenezizi atikhoza maziona mwina mokhala ngati mozipeputsa, ena tulo tawavuta, ena kuona kuti akhala ngati ndeti tikayambirenso. Kodi anthu amene anapanga akunena kuti malo amene ngati ma church akuyenera kukhala olembetsedwa, akhale ndithu kalembetsedwe kakenso kampingo kakhale kotere. Masiku ano kwangobwera mipingo phombwerekete, mipingo yambirimbiri, kumadabwa kuti ouso kuti mukuti amene wawanso akapanga, akadalitsa maukwati ngati amene aja, mwina maukwati amene aja ndi maukwati osavomerezeka. Ndiye timafuna kuti ayi, Amalawi amvetsetse, adziwe kuti kodi izizi ndi zotani. Ndifake tili ndi makosana awiriwa kuti atithandizire magawo amenewa. Chabwino. Ndiye pa laini tili ndi Norman Flatira amene ndi mneneri wa bungwe la National Registration Bureau. Aflatira, mwadzuka bwanji? Ife tadzuka ka kumeneko, bwana Madam Benadeta. Inenso ndadzuka bwino ndithu. Nkhani ndi imeneyi. Choyambirira tifuna mutatiwunikirako kuti tikamanena za maukwati ovomerezeka, kwenikweni mwina malingana ndi malamulo athu tikuyang'ana magawo ati ndi ati? Zikomo kwambiri. Choyambirira, amene akutimvera komanso Amalawi onse akuyenera kudziwa kuti maukwati mdziko muno, amene anali referee kapena kuti amene anali woyendetsa, kuchita regulate, anali a Registrar General kufikira mwezi wa September chaka chatha, pamene lamulo linasinthidwa, lamulo la maukwati, amati Marriage, Divorce and Family Relations Act. Lamulo lili linasinthidwa chaka chatha ndi aphungu ndi kuchotsa a Registrar General kapena kuti office ya Registrar General, kuyikapo a director a NRB kapena kuti NRB kukhala bungwe limene likuyenera kumayang'anira ndi kuyendetsa ntchito za maukwati mdziko la Malawi. Ndiye kuyambira mwezi umenewu wa September takhala tikulumikizana ndi akwa Registrar General kuti atipatsire bwinobwino ntchitoyi, ndipo panopo tikhoza kunena kuti atipatsa, angakhale pali ziwiri zitatu zimene tikadalumikizana nayo tipatsire. Ndiye tikuyamba tsopano kugwira ntchito yoyendetsa maukwati ngati NRB. Choyambirira chinali kuwadziwitsa Amalawi, ndipo tipitirira kuwadziwitsa kuti kodi tikamati ukwati wovomerezeka mdziko muno tikunena chani. Ndiyamikire amphongolo kuti anafotokoza mwatsatanetsatane, mwa chidule statement imene tinatulutsa. Timafuna tiwauze kuti ukwati ndi chinthu chofunikira mdziko muno, ndipo chili ndi malamulo ake amene ngati dziko limayenera kuti akhalepo ndipo anthu aziwatsatira. Poyamba, adziwe anthu kuti NRB tsopano ndimene ikuyendetsa ntchitozi. Kachiwiri, kuti ukwati wovomerezeka ku Malawi ndi maukwati ati? Maukwati walipo atatu, ananena kale mphongolo: ukwati wa kwa DC, ukwati wa ku chipembedzo, kapenanso ukwati wa chikhalidwe, customary marriage kapena traditional marriage. Maukwati onsewa ndi ovomerezeka ndipo pali zimene amatsata kuti ukwati wochitike. Komanso Komanso timafuna tiwadziwitse anthu kuti ukwati sumangotheka, pamayenekera kuti pakhale chidziwitso chomangitsa ukwati chimene ndi masiku 21 kuti ukwati uchitike. Ukwati wa mtundu wina uliwonse kuyenera kutenga ndondomeko yotero. Komanso tikuwadziwitsa anthu kuti malo amene amamangawo, timamangiramo ukwati, amayenekera kukhala ndi license kuti malo awawa ndi omangitsa ukwati, section 11 ya lamulo limene la maukwati. Komanso ndiwadziwitse, ndipezerepo mwayi, ngakhale sitinazilembe bwinobwino mu chikalata chathu chimene chi press statement kapena public statement, section 5 ikupereka mphamvu ku bungwe la NRB kuti litulutse mndandanda wa anthu onse amene akumanga ukwati mdziko muno. Ndipo zimenezi tikhala tikuzitambasula bwino kutsogolo kuno tikamakumana nawo ma stakeholders onse ankhani za maukwati. So mwachidule, ntchito za ukwatizi ndi zoyendera ndi lamulo, ndipo Amalawi komanso onse amene amagwira ntchito zimene zamaukwati akuyenera kudziwa ndi ukwati uli ndi malamulo, sumangochitisa wawa osatsata malamulo. Chabwino, ndiye mwina mwachidule kufuna kumva, poti tsopano zili ku ofesi yanu, tikayang'anano ndi ma requirements amene mwakamba, ma category a ukwati ovomerezeka, tikayang'ana pa Malawi, ma wanja ambiri pakadali pano akufikira ma requirements amenewa kuti ndi maukwati ovomerezeka? Tafotokoza kuti mitundu ya maukwati ilipo itatu. Ndili ndi chikhulupiriro kuti Amalawi ambiri ali mitundu imeneyi itatuyi, koma nkhani yayikulu pamene yagona ndiyo kuti kodi ukwatiwo uli ndi certificate yoyenerera yakuboma? Pamenepa ndi pamene ifeyo a NRB tikufuna tilimbikitse. One, ukwati umene unachitika kale, tikufuna tiyike ndondomeko kuti anthu abwere adzaulembetse ukwati umenewu. Tikhale ndi system yokhazikika ngati dziko yokuti anthu akachita ukwati, ma details awo akhalenso mu system. Munthu tisangokwatirana ngati ine ndi Alice, koma ifeyo ndi Alice mu system tidzioneka kuti ndife banja kapena ndife amene tidakwatirana. Ndi nthambi imeneyi ndi imene imasowekera kwambiri, ndi NRB tikubweretsapo ndondomeko imeneyi. Popeza tilikale ndi system yayikulu ya nzika zonse mdziko muno, tikufuna posachedwa kupita kutsogolo tichite deploy system mu dziko lonse lino kuti ukwati ukachitika anthu azidziwika mu system. Ndi amene adakwatirana kale tidzafotokozera ndondomeko imene adzatsate kuti nawonso akhale mu system imeneyi. Ngati ineyo ndakwatirana ndi mkazi wanga kalekale, nanenso ndilowe mu system imeneyo, ndizidziwika ndi boma. Boma lithe kukha at a particular point, boma lingopanga click a button ndikutulutsa list ya anthu amene adakwatirana kuti tithe kupanga chitukuko mosavuta pogwiritsa ntchito data kapena kuti ma records a anthu amene adakwatirana. Chabwino, ndibwerenso kwa inu, koma Innocent, ufuna kuyikirapo ndemanga? Ndifuna ndifunse funso kwa Afulatira kuti akunena kuti iwowa ali ndi database imene mwina tinapanga zaunzika ndi zina zotero. Nkhani imene imavuta mwina kuno ku Malawi kapena imakambidwanso kwambiri kuno ku Malawi, imabwerapo nkhani yokhudza munthu kukwatira akazi awiri kapena munthu kukwatira akazi atatu. Kodi lamulo limeneli zimenezo zikuyang'anira? Nanga zitapezeka kuti mwina ine bambo ndikuoneka kuti ndili pa banja, then pabweranso wina, system ijaonetsanso, mwina izipanga red flag, what will be happening in case of zinthu ngati zimenezo zoti ine ndikuoneka kuti ndakwatira kawiri kapena ka four? Mwina mongoonjezera, nanenso ndimafuna nzinena kuti tsono tikayika pantunda list imeneyi kuti okwatiwa ndi awa, ena asathamanga kuti ayi, privacy ndi zina zotero. Ku court injunction. Afulatira. Pamenepo pali zinthu ziwiri. Mwapanga raise issue ya kodi ukwati, nkhani ya mitala. Kodi ipangidwa bwanji? Tinafotokoza koyambirira kuja, komanso Mphongolo ananena apo kuti maukwati alipo mitundu ingapo. Ukwati wina uliwonse uli ndi malamulo ake. Ukwati wa kwa DC, lamulo lake ndilokuti mkazi mmodzi, mwamuna mmodzi. Ukwati wa kuchipembedzo umatsata zimene chipembedzocho chimanena. Terekeze chipembedzo chodziwika bwino ndi Chisilamu chimene chimalola mitala, ndikuti mitala ku chipembedzo cha Chisilamu zovomerezeka. Choncho lamulo la maukwati likuvomerezanso zimene zizi. Ndekuti mu system mwathu mudzakhalanso kuti tayika zimene zizi, kuti kodi ukwati wachitika ndi ukwati uti? Ndi ukwati wa kuchipembedzo? Nanga chipembedzo chake chipembedzo chanji? Ndekuti tidzatsata kuti tayika ma parameters amenewo kuti zizilola. Ngati munthu wapita kwa DC, as long as tayika ID number ya munthu wa mwamuna ikusonyeza kuti ali ndi kale ndi mkazi, ndekuti ukwati umenewo sudzamangidwa malinga ndi malamulo a ukwati wa kwa DC, civil marriage. Tayika zoti ukwati wa chipembedzo kuli kukatolika, iweyo zikusonyeza kuti uli kale ndi mkazi, anzathu aku Katolika adziwitsidwa kuti uyutu ali ndi mkazi kale, apa sakuyenera kumanganso ukwati wina. Ndikuti zimene zizi ndi zimene zizenera kuti zizichitika malinga ndi lamulo limene lili. Ndiye tibwere kuti kodi mwatchulapo kuti system idzathandiza kuonetsa anthu amene ali maukwati. Sikuti tero ndiye kuti tidzangotulutsa list kuti titulutse m'Malawi muno anthu amene ali maukwati, ayi. Ndondomeko ya data imene timasunga ife NRB, timene otsatira nkhani zoteteza information ya anthu, data protection. Choncho ndondomeko imene ikufunika malo osiyanasiyana. Terekeze pali mkangano wa mafumu, wa ufumu, ndekuti abwera atipempha, "NRB, tithandizeni, kodi wa ufumu ndi ndani?" Nkhanija itsatira ndondomeko yake, atenge chilolezo ku khoti kaya ku polisi kuti tione kuti pamene pakufunikira thandizo loti list ya mabanja ithandize ndi pati. Tiyerekeze tikufuna tigawe zinthu, chithandizo cha boma kumawanja, kumabanja, ndiye kuti list ya mabanja itafunikira pamene popo. So sindikutanthauza kuti tizidzangoti nthawi ina iliyonse titulutse list, iyayi. Nkhani ya mabanja, kusunga mbiri ya maukwati mdziko, imatuluka, imathandizira pa chitukuko chosiyanasiyana, ndipo pa nthawi imeneyoyo imene yafunikira mndandandawu ndi pamene uzidzagwira ntchito, osati kungotulutsa pamene tafuna kuti atiaonetse kuti afuna tilali ndi mitala nde titulutse list, ayi, sizikhala chonchoyi. Ena ndi bungwe limodzi lofunikira kwambiri pa nkhani ya data protection. Ife ndi amene tikusunga data yambiri ya anthu Malawi muno, ndipo tikuphunzitsidwa kuti lamulo la data protection la nyuwani, koma tikuphunzitsidwa mmene tingamagwirire ntchito ndi information yokhudza anthu onse mdziko lino la Malawi. Chabwino, ndithokoze kwambiri potiwunikira magawo amenewo. A Moses Mkandawire, nanunso muli pa laini, mwadzuka bwanji? Ndadzuka, mwadzuka bwanji? Tadzuka bwino. Nkhani ndi imeneyo mwayimva. Anzathu ngati a Church and Society, mwina mungatipo chani? Tikudziwa kuti gawo lina la maukwatiso ndi kuchalichi, komanso maukwati amakhalanso kuti akuchokera ku madera ndi ndondomeko zatsopano zimene zabwerazi. Mwina choyambirira ndemanga yanu ndiyoti chani? Choyambirira ndifuna ndingokonzako pang'ono. Munthu ne ninapuma ku Church and Society Chabwino. zaka 4. Ndiye ndikamachita comment, imachita comment ngati social commentator olo kapena ndikuyimira bungwe limene limati Nyika Institute. Ya, choyambirira ine ndithokoze kwambiri imene afotokozera Norman Fulatirawo mwa bungwe la NRB. Amalawi tiyenera kudziwa kuti konseku mbuyoku timayendera lamulo limene limadzera kwa Registrar General, koma pakali pano mmene parliament yathu itachita approve kapena kuchita amend malamulo, pabwera lamulo la nyuwa limene afotokoza anzanga. Pafunika one kuti Amalawi tonse timvetsetse kwambiri kuti panopa anzathu amene atatiyendetsere kwambiri nkhani za maukwati, kulingana ndi information imene afotokoza Fulatira, ndi a National Registration Bureau, choyambiriracho. Koma poti Amalawi ambiri sakufa kudziwa, pafunika ndithu timati civic education, tipereke uthenga kwa Amalawi mu ziyankhulo zosiyanasiyana zimene Amalawi amayankhula. Nchofunikira kwambiri. Ndiye poti lamulo lilangosintha kumene, mpovuta kuti chaka chomwechi kapena zaka 2, 3 zinthu zizitheke, number one. Number two, pamene maukwati wati kwadziwa mmene afotokozera anzangawo kuti pali ukwati wa kwa DC, ukwati wa ku mipingo yosiyanasiyana, komanso ukwati wa ku miyambo kapena timati mbuko kumidzi. Uwu ndi ukwati umene ukuchitika kwambiri fama midzimu. Tikunena chilungamo, munthu amene anganene kuti ukwati wa baba wanga ndi amayi anga uli mchikalata, chikalata ndi mmene kumudziko anavomerezerana, chifukwa kumakhala kuti kuchimuna pamakhala munthu wowayimira, kuchikazi pamakhala munthu wowayimira. Izizi ndi chikhalidwe chathu ngati Amalawi. Komano ndinene kumipingo, kumipingo sikuti umangobwera basi tsiku lomwelo munthu ndikukwatisa ukwati wako, ayi. Kumakhalanso ndondomeko yake ndithu, moti kumipingoko one amatha ndithu one kukalembetsa ukwatiwo akuchimuna kapenanso akuchikazi. Komanso akumpingo, makamaka azitsogoleri, azibusa, amatha una kuti chabwino, mmene mwateremu tikufuna tidziwe kuti kumudziko zavomerezeka. Komanso sikuti zimangokhala pompo, pamakhala amene timati pa Chingerezi ma announcements. Announcement yoyamba amaneneratu ndithu mtchalichi kapena kachisi kamuchani. Pamakhalanso announcement yachiwiri, pamakhala tsiku linanso kapena sabata ina, pamakhalanso announcement, pamakhala mwina ma announcement atatu kuti ukwatiwo utheke. Ndiye amanenanso, afunsa ngati pali munthu wina amene akudziwa kuti anthu awawa asakwatirane, abwere kumpingoko ayankhulane ndi abusa kapena akuluakulu a mpingo, ngati pali chifukwa china chilichonse. Sekuti zimangochitika kuti basi tsiku lomwelo abusa kuli kuti, ayi. Vutonso limene lilipo kumalawi kuno limene tiyenera kufotokoza, sikuti ndikunyoza mipingo ina, imene anenera anzanga Fulatira, pakhale mipingo yovomerezeka ndi dziko. Vuto limene timakhala nalo ndona kuti wina aliyense, poti dzina la Yesu lilibe malire, kungomvera kuti aMoses Mkandawire nawo sayamba mpingo wawo, kuti mpingo wina sanachite register ndipo kenaka mpingo wina ndikukula ka mwa mtundu wanji, nawonso kumayamba ife timakwatisa maukwati, ayi. Ndipemphe ndithu mipingo yosiyanasiyana kuti tiyeni tiyembetse kuti mpingo wathu ukhale wodziwika boma la Malawi, kuti tikamapangisa nafenso nkhani ya maukwati ikhale kuti ndondomeko zake zilipo. I think izizi nzofunikira kwambiri. Koma mwinanso ndikonekera pomwayi ndi apemphe anzanga ku National Registration Bureau kuti okha sangathe kufikira wina aliyense, chifukwa mwina manambala awo anthu ogwira ntchito ku National Registration Bureau ngochepa, maofesi awo ngochepa. Chimene angachite, pali mabungwe osiyanasiyana m'Malawi muno amene timati ma NGO kapena ma civil society amene angathe kugwira nawo ntchito kuti athe kufikira wina aliyense. Maso pali mipingo yosiyanasiyana imeneno ili m'Malawi monse muno imene ingathe kukhala pansi nafikira munthu wina aliyense kuti panopa pamene tikukana masintha, pamene lamulo lathu lasintha, tatiyeni Amalawi tonse tithe kudziwa. Titagwiritsanso ntchito community radio ndi maradio ena osiyanasiyana kuti Amalawi imene tinene kuti zaka 3 zikubwerazi kapena zaka 4 zikubwerazi tikhale ta agenda yowuzana wina ndi mnzake kuti adziwe za malamulo amene alipo panopa ndi ndondomeko zake kuti maukwatiwa akhale ndithu registered pa customary, pa religious kapena office kwa DC. Chomaliza tineneti pano, chifukwa tisapereke chipsinjo kwa Malawi, mmene tanenera kuti pali ma religious bodies, institutions enake amatha kulola mitala ngati anzathu Asilamu. Munthu ndikhulupirira kuti Korani imatha kulola Kuti mpakana munthu ukhale ngati ungathe kukwanitsa akazi 4, koma mmamidzimu under traditional system kapena miyambo yathu, pakunapo mmamidzimu kuti munthu mmodzi ali ndi akazi mina 20 kapena 30. Zimenezo tithenso kufotokoza bwinobwino kuti zizayenda bwanji, chifukwa tikangonena kuti kwa DC mkazi mmodzi, mipingo anthu amadziwa kuti CCAP sungakwatire mitala, ku Roman Catholic sungakwatire mitala, mmamidzimu afunsano amadziwa. Koma ukapita mwina Chipangano Chalichi ino, amadziwa kuti ukuku kuli chani, kuli mitala. Mmene ndikunenera, pali mabanja ena ake kuti ali kale ndi akazi 30 kapena akazi 50. Fotokoze bwinobwino. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri, Amkandawire. Mwina ndingobwerera mwa changu kwa Aflatira. Nkhani ya mipingo iyi, kuti pali mipingo ina ndiyoti inangoyamba koma anthu samadziwa. Anga anthu, pali njira zoti mwina anthu angathe kumadziwa, olo ngakhale kubwera kwa NRB kumene kudzafufuza kuti kodi mpingowo ndiwoti unalembetsa, uli ndi zoyenereza kuti ukamanga ukwati wanga, ukwati wanga ukhala ovomerezeka kapena kuti wa valid? Funso labwino. Monga anafotokozera Ankandawire, ifeyo a NRB tili ndi chintchito chachikulu choyambirira kuwadziwitsa anthu kuti zofunikira ndi ziti, ndipo ndigwirizane nawo kuti tikhala tikuchita engage ma mabungwe osiyanasiyana, komanso tikhala tikufotokoza mwa nthawi yayitali kuti anthu amvetsetse. Poyankha funso lanu lokuti kodi munthu atabwera ku NRB angadziwe kuti mpingo uwu ndi wovomerezeka, ku NRB mukaona lamulo limene lili la maukwati, limene ndi la Marriage, Divorce and Family Relations Act, likufotokoza bwinobwino kuti mpingo umene ukuyenera kuti ukwati, umange ukwati, ukuyenera kuti ukhale uli mulamulo lija amati Trustees Incorporation Act. Ndiye kuti padakali pano mmene tikunenera, mpingo umene ukuyenera kuti uzimanga maukwati, so pali nkhani ziwiri: kumanga ukwati komanso kulembetsa ukwati. Mwina tikozo zazitambasula bwino mwina, koma ngati mpingo ukufuna kumanga ukwati kuti iwo ukhale nawo pa mndandanda okuti ife a NRB tiupatse license yomanga ukwati, ukhale kuti unalembetsedwa under the Trustees Incorporation Act. So lamulo life sindi amene timayendetsa, NRB sitiyendetsa lamulo limeneli. Ife lathu ndili la maukwatili, kuti tingofunsa kuti tipatseni chikalata chimene munalandira mutalembetsa mpingo wanu under lamulo ilili. Akationetsa, ifeyo talembenso kuti iwowo akhale ndi license yomanga ukwati ngati mpingo. So mwina mwachidule ndifotokoze choncho. Chabwino. Innocent, nkhani ndi imeneyo. Kwinako ndi, I think, ndibwereranso kwa Ankandawire. Nkhani izi zonena kuti kwina kuti ndi malamulo, tili ndi zinthu zonse zofunikira, koma kumbali ina tili ndi anthu Amalawi ambirimbiri amene mwina amapanga nkumaona ngati kuti zinthuzo ndi zovomerezeka, ngati kuti information pena pake ndiyoduka. Ena samadziwa, amangokhulupirira kuti angati kuli mpingo tikamanga ukwati. Mwina zimene zizinso nkukhala ndi zotsatira zinaso tikamayang'ana lamulo limene Mene likuonekera lamuloli, I think mwina kawirikawiri ukwati taotenga ngati bola awiri ife tamvana basi, zimenezo ndi zabwinobwino. And mwina amene afotokozera apapa, ena amanati, "Aine ukwati wanga ndipita ndikamanga kwa DC," asakudziwa kuti ukwati wa kwa DC ndi one man, one woman. Iwo amati andikupita kumeneko zikhala bwinobwino. Enanso amati, "Aine ndikapanga wanga wa kutchalichi." Mwina kena akachoka kumeneko amanga wa kutchalichi, atenga mkazi wina apita naye kwa DC. Zimenezo o tikumaziona. Aliyense kumapita naye Kusiyana. Ehe, wina apita naye kwa DC, wina apita naye kutchalichi. Zinthu ngati zimene zikuchitika, ndipo zikuchitika kwambiri. Komano understanding ya anthu kuti ma implications a ukwati kwa DC ndi otani, akutchalichi ndi otani, tradition ndi otani, pamenepo pakuoneka kuti zinthu siziku anthu mwina alibe information yabwinobwino. Chinthu china chimene mwina nditakonde kuti mwina afulatira chifotokoze ndi nkhani ije yokhudza ku magarden, eti, yoti anthu anena kuti aine ukwati wanga ndikapanga ku garden, basi zatherapo. Tingoyitana abusa. Tingoyitana abusa, azabwera, azaone kuti apanga bwanji. Pena mwina anthu angoganiza, tazionapo kuti makaya ndi machalichimu, basi abusa alalikira, alalikira, angoayitana, tabwerani basi, ukwati wanu ndikupanga mwakuti, ndikumanganso ukwati wanu. Tazionapo zikuchitika, koma malamulo akunena za 21 days, chani chani. So I think pali ntchito yayikulu imene anthu tikuyenera tiadziwitse anthu, adziwe anthu, atsatire, akhale nazo chidwi zinthuzi, chifukwa kuti pamawa mene zikuyenderamo azapeza kuti munthu uli panja ukuona ngati uli mkati, zimene pena pake zikhoza kukhala zinthu zizi sizabwino. Zoti lamulo lasintha 2025 kuyamba lamulo lina, ndikuona ngati Amalawi ambiri iso sakudziwa. Amalawi ambiri ali pakhali pomwe pacha. Komano funso anthu limene akufunsa apa kunena kuti maukwati afuna alembetsedwenso, kodi akalembetsedwa ulere? Mwina afulatira afotokoza nthawi ina. Chabwino. Nkhani ndi imene mwina mafunso tisanakhangati kuti tazilalitsa, tisanapite kwa Mkandawire. Nkhani yoyambirira ndionena kuti maukwati amene mwina anamangidwa lamulo ili lisanayambe kugwira ntchito, amene wawa ndi kuti akuyeneranso adzere njira zomwe zija zokalembetsedwa, komanso kokalembetsedwako kukakhala kwa ulere kapena kolipira? Mbali inayi, anthu analembetsa kwa a registrar, of course munakamba za handover, anthu amenewa akhale ndi chikhulupiriro chonena kuti alikale mu system, kapena akuyeneranso kuti apange check pali? Chifukwa taonapo zinthu zikusintha, kuti inde munalembetsa uku, koma iyi ndi new system, mukuyenera kubweranso. Amene akuyenera kubwera ndi atiwo, ndipo ndondomeko zake ndi zotani, afulatira? Funso abwino kwambiri. Anthu amene ngati ineyo oti ndamanga kale ukwati, chimene chichitike ndichokuti tilengeza mwatsatanetsatane kuti kodi tiyenda motani. Poyambirira, anthu ngati ineyo, inunso kumeneko, muyenera kuti muchite register ukwati wanu. Ndimanena kuti pali nkhani yomanga ndi pali nkhani ya yolembetsa. Ndikuti inuyo certificate yanu ya boma mudzayilandira pamene mukuchita register. Mukubwera inuyo, mayi ndi amuna anu, malinga ndi mmene tidzafotokozere ku ofesi ya NRB kuti mudzalembetse ukwati wanu. Tikatero ndekuti tamaliza. Tikakulembetsa chija, ndekuti kufuna mufilenso fomu bwinobwino kuti tikulowetseni mu system, zisonyeze kuti afulatira ndi mayi uje, amene wawa ndi banja. Sipanga choncho. So, kutsogolo kutilengeza bwinobwino kuti ndondomeko ikhala motere motere. Panalinso nkhani imene ananena Mphongolo kuti ndifotokoze, pa maukwati akumagadeni. Maukwati akumagadeni amene wawa ali ndi ndondomeko yake ya, ndipo inafotokozedwa m'malamulo. Ngati munthu afuna kukapangira ukwati ku garden, akuyenera kupeza special license imene imaperekedwa ndi unduna kudzera ku NRB. Tsopano ndiye kuti tikuyenera tipereke, munthu sangangonyamuka kuti ndikukamangira ukwati wanga ku kunyanja, ayi. Pamenepo pakhale license kuti yapamalopo pamene akukamangira ukwatipo. Ndiye ndondomekonso imeneyoyo mipingo yonse, chifukwa nthawi zambiri anthu amadzera ku zipembedzo, kuti ayi, malo moti andimangitsire ku chipembedzo, ndionera tilembetsa uku koma tikadalitsira pakuti pakuti. Zimenezo zoti kambirana nawo onse okhudzidwa kuti akuyenera kutsata ndondomeko. Angakhale kwa DC, kwa DC amadziwa kalenso kuti ngati munthu walembetsa ukwati kwa DC, kenako afuna kuti ukwati umakamangitsidwire pa garden, ngati wadzera ku ukwati wa civil, zimenezo amazidziwa kale ndondomeko yake yotsata kuti timayenera kupanga chonchi chonchi, ndipo pamayenera kukhala license. License amakhoma ndi amene akumanga ukwatiwo. Tiyerekeze kuti ukwati timayenera kumangira ku full garden, kenako talembetsa, tatenga la special license, kenako tikufuna kusintha kuti aya tichoke ku Ufulu tipite ku Bingu, ndiye kuti tiyenera kutenganso masiku ena 21 Aku Bingu Stadium kumene tikufuna tipite nawo ukwati umene tasintha uja, malamulo ali choncho ndithu. Ndi chifukwa tikuyenera kuti tinene mobwerezabwereza kwa Amalawi kuti adziwe malamulo athu, kenako tiyambe kupanga regulate bwino monga mmene tiyenera kupangira regulate maukwati. Chabwino. Chimodzi chokha. I think panali fundo ya chini, munafunsa funso kuti pali ena amene analembetsa kale, ali kalata kwa Registrar General kuti ukwati wawo ukovomerezeka, kuti anthu amene woti akuti motani. Mafuna kuti anzanga afulatira akanafotokozanso bwinobwino kuti nafenso tikamapita pa ground tikauza anthu chamo kuti ayenda bwanji, chifukwa atha kukatifunsa mafunso amenewo. Ziko. Zikomo kwambiri. Sindinalitsatire bwinobwino funso limenelo. Nkhani yake ndiyoti ngati munthu adalembetsa kale ukwati kwa DC, ifeyo tatenga ma records ochoka kwa DC, makamaka ochoka kwa Registrar General, chifukwa amene akuyimiranso a DC onse amayimira. Ndi ma records aja mwayika pamodzi kuti zonse zikhale kuti zili mchimake. Komabe tidzafuna anthu amene anamanga ukwatiwo kuti abwere. Pankutheka kuti anthu anamanga ukwati, ma records alipo, koma mkati mwa ndime anthu adagawanapo zida. Ndiye kuti tidzafunabe kuti anthu aja abwere kuti yes, record ndi yanga ndipo ndinamangadi ukwati uwu, ndilembeni, mkaziyo ndakali naye, kapena palibe chimene chinachitika. Kuthoteka mkati mwa ndime wina anamwalira mmodzi mwa ma partners. Ndi tidzafunabe kuti anthu amene adamanga ukwati abwere, achite avail themselves to NRB kuti tilembe ukwati wawo kuti udakalipo, monga mmene ma records tatengera. Koma ma records atipatsira ndipo akadatipatsirabe makhanso mwina sanamalize, koma tikutenga ndithu kuti tikhale ndi ndondomeko yonse ya dziko lino la Malawi kuti tidzike mu system kuti maukwati aziyenda bwino. Chabwino, ndathokoza. Timvenso kuchokera kwa Malawi apa, atolankhani athu ali pa line. Ndiyambe ndithu ndi Fales ku Nkhatabe, Fales Mtambo, kutinso amve kuchokera kwa Malawi. Wadzuka bwanji, Fales? Ndadzuka bwino, kainuyo kumene? Ndadzuka bwino. Ndikulole uyankhule ndi Amalawi. Zikomo kwambiri. Ine kunoko ndili ndi Malawi mmodzi amene azi akuti ndi ndani, akudziweni. Ine ndi Fred Nkhata. Mwina taona kuti bungwe la maukwati ndokuita pamamangidwa malo savomerezeka, koma mwina mdziwapo chake. Amwina nkhani ya lamulo ndi zoti la chilendo la kuti nthawi yonse madziwa kuti munthu ukwati ukachitika ku tchalitchi, mwina ulembetsa kwa DC zerapopo, mutenga certificate basi, muli nayo kwa pano papota kuti zimenezo mwina zosakwana, wina pachitike zitatu, ndikuti tiona kuti panopa. Ndinene kuti kwa ineyo ndikuona ngati ukwati mwina kwambiri kaya malamulo kuti anthu awiri mwakondana, mukhala limodzi, mwina ma certificate kamafunika zikavuta kuti ana mufuna, koma ngati zikuona zonse zikuyenda bwino, inde kulori zonsezo zimene zopanda ntchito, koma nanga sizimadza mwayambana, mwapita kodi ukwati wanu kodi munali kuti ndovomerezeka? Koma ndikukhulupirira kuti oswe pala anthu apo onse mmodzi bwino kuli certificate kakulibe, komabe nanga sindi malamulo ndamazitasisana ndi zinthu boma lidziwe zoti kukwatira ndotani zachani, titero. Alright, zikomo kwambiri. Pena amenemo ndimene ndachezera ndi naye. Zikomo. Ndathokoza kwambiri, Fales, kale ndi tsiku lopambana. Afulatira, palinso mafunso ena pa tsamba lathu la Facebook. Anthu akufunsa apa kuti kodi license imeneyi, chiphaso chimenechi cha anthu akabwera kudzalembetsa, chizikhala chizipangidwa renew? Zizifunika kuti mwina pakatha zaka 5, zaka 10, anthu adzipitanso kukapanga renew kuti ayi, ukwati uja udakalipo, chiphaso chija tipange renew, kapena ukachitenga wachitenga basi? Funso lina ndithu lofunikira limene. Ah, zikomo kwambiri. Ndikuti pamenepa pali nkhani ziwiri. Tili ndi certificate ya ukwati, marriage certificate. Certificate imeneyi munthu akatenga, basi, ndi kamodzi. Ukwati munthu umamangitsa kamodzi, ndipo ukatenga certificate ija, watenga basi, ndi certificate yako mpaka kalekale. Koma mwina funso lomwelo likukhudza za license ya malo omangira ukwati kapenanso abusa omangitsa ukwati. Ndinene kuti ku NRB lamulo likutchula za malo omangitsa ukwati kuti tiapange license, koma lamulo lomwelo pa section 5 likukamba zokuti NRB ikuyenera kutulutsa list yovomerezeka ya anthu omanga maukwati. So as NRB tikufuna tichite lobby kuti angakhalenso omanga ukwati azikhala ndi license. License imeneyi idzakhala ndithu ndi nthawi. Tikhala tichita ma consultations ndi onse okhudzidwa. License ya malo ili kale ndi nthawi, komanso license ya munthu omanga ukwati ikuyenanso ikhale ndi nthawi, izikhala renewed ikatha nthawi imeneyo. Munthu kungaterekeze kati tigwirizana za chaka chimodzi, chaka china chilichonse munthu amene akumanga maukwati azichita renew license yake, kapena chaka china chilichonse malo omangitsirako maukwati azichita renew license yake. Zimene tifuna tizipange za makono, osati kuti a NRB aziyenda chani. Titha kumapita pa intaneti, website ya NRB, anthu ndikumapanga ma renew, kenako ife nkumatulutsa list yokuti anthu awa ndi amene akuvomerezeka kuti amange maukwati. Chabwino. Ndi mwinanso funso lina, nkhani inanso yaikulu ndionena kuti koma inuyo ngati NRB muli ndi capacity yogwira ntchito? Fo ntchito ikuoneka kuti ndi yayikulu ndithu. Anthu akumayima kale, akhala akuyima kale m'mizere kuti apeze chiphaso cha unzika. Apa tikufunanso kuti ena oti mwina ali m'madera osiyanasiyana abwere adzalembetse maukwati awo kuti athe kukhala ovomerezeka malingana ndi system imene maka amene mwina anachita maukwati awo oti osati kwa registrar kunalibe. Capacity yanu yogwirira ntchito imeneyi ilipo? Komanso munakamba zoti even anthu ena amene anamanga akuyenerabe kubwera. Onsewa adzifikira kuti, kapena m'maderamo mukhazikitse ndondomeko zotani kuti anthu ntchito zimenezi azipeze mosavuta? Mafunso abwino kwambiri. Ndifotokoze kuti kuchedwa kwa kuprinta ma ID posachedwa apa ikhala mbiri yakale, chifukwa makina ofunikira kuti tizikhala tizipereka, tizipasindikizira ma ID ali kale, atsala pang'ono kuti afike mdziko muno, ndipo nkhani imeneyi tikhala titatseka nkhani. Ndimafunanso Amalawi adziwe kuti boma linavomereza kuti NRB ichite double anthu ogwira ntchito, ngati if not triple, kuchoka kandi pa 200 kufika pa 800 or somewhere about that anthu. Ndipo functional review inachitika, establishment warrant was issued, ndipo izizi posachedwa apa NRB ngati angatilole tikhala tili kulemba anthu kuti azigwira ntchito. NRB ili ndi maofesi mboma lina lililonse mdziko muno. Patingoti council ina iliyonse, NRB kuli maofesi ake, ndipo tili ndi maofficers kumene koko. Komanso akatilola kuti tilembe anthu ntchito, mwati mwina muli monse mukhala ofisi imodzi kapena ofisi ziwiri za NRB. So mukhoza kuona kuti nkhani ya capacity si nkhani. Ndinafotokozanso kuti tikufuna kuti panopo inuyo mukapita pa website ya NRB mutha kuona kuti chiphaso chanu chaunzika chili pa level yanji, ndipo mutani kuti muchitenge. Mutha kuzipeza pa website. Chimodzimodzinso nkhani ya yopanga register anthu mipingo. Kapena kupanga register anthu omanga maukwati, tikhoza kuziponya pa website pa kuti anthu azipanga zimenezi pa website. Ifeyo tizingotenga maofisa anthu aku district akayendere malo amene akumanga maukwati. Tikatero tamaliza. Chabwino. So zinthuzi zikupita zamakono, sikuti nthawi zonse office akhale pamenepopo. Titha kumapanga zinthu ngakhale tili kulilongwe, koma kumapanga deal ndi akuchitika. Mwina mwamphindi imodzi tingomaliza nanu tisanapite kwa Mkandawire kuti nawonso amalize. Zimenezizi mwina kupita chitsogolo munganene kuti zili ndi phindu lotani? Komanso mwina mwachangu changu, mwamphindi imodzi momwemo ngati mungakwanitse, mutatiyankhirako ena apapa afunsanso kuti kodi ndiye kuti kwa amene sapanga register, kuti sabwera nkudzayika mukaundula, tinene kuti amene wawa banja palibe? Mwalamulo, ukwati wina uliwonse ukuyenera kuti umangidwe motsata ndondomeko yake, komanso tikaumanga ukwati tiuchite register, tiulembe kuti ukhale mu system. Zili ndi ubwino waukulu kwambiri, chifukwa ngati dziko tidzakhala ndi imene pa Chingerezi timati family tree. Tidzakhala tikudziwa kuti apa panali Afulatira, Afulatira awawa anabereka ana awa, Afulatira adakwatira uje, atakwatira uje anabereka mwana, ana atatu, ana atatuwa uyu anakwatiwa ndi uyu, uyu anakwatiwa ndi uyu. Ndikuti tidzalondoloza fuko lathu la Malawi mosavuta, mwa bwinobwino. Ma family tree aja amathandiza pamene mukulondoloza, tingoyerekeza nkhani za ufumu, pamene mukulondoloza nkhani zimene mufuna kuthandiza mawanja. Tingoyerekeza tifuna tipereke kwa mavuto kwa mwadzidzidzi atigwera, ndiye tifuna tithandize mawanja, osati anthu koma mawanja. Ndiye tingati anthu mwalumikizitsa mu system, zitakhala zophweka kudziwa mbiri ya anthu amene ali pa mabanja ndi mawanja, komanso muzidziwa kuti awa ndi fuko limodzi awawa. Awa ndi Afulatira, ndi fuko limodzi, ndi teni tathandize. Tikathandiza uyu, tathandiza fuko lonseli la Afulatira. Ndi ndizofunikira ndithu kukhala ndi family tree. Maiko anzathu ngati India ali ndi family tree yomwe amayitsatira bwino kwambiri. Ifenso ku Malawi tifuna tayesera kupanga zimenezi kuti anthu athu tizalondoloza mosavuta. Chabwino. Mkandawire, ndemanga yanu yomaliza mpulogalamu yathu pa nkhani yomwe tikukambirana leroyi ndi otani? Mmene ndanenera kale kuti zinthu zikunkana masintha mmene dziko lapansi lizikwira, makwati athuwa akunkana masintha kuti tizilembetsa kulingana ndi mwambo, kulingana ndi kumpingo, komanso kulingana ndi kwa DC. Koma chimene tamva lerolo chonena kuti ntchito iyi ndi yayikulu kwambiri, ifunika one, anthu tatozere zinthuzi muziyankhulo zakwawo, ndi ntchito njachikulu. Two, tamvanso kuti capacity kwanza ena b ngakhale kuti nakuti ayi zakhala zinthu zakale, komabe panopa kubereka capacity yo ndiyocheperako kwambiri. Ndiye tikapange botani kuti tonsefe tigwirizane nawo anzathu ACB, I mean NRB, kuti uthenga uthe kuwafikira wina aliyense. Chachitatu tinena kuti ma license wa ngakhale tinena kuti tizachita renew amene azalembese maukwati, renewal yo mwina izakhale pa institution. Tiyesere ngati anzathu a Livingstonia Synod, tikapatsa kuti ali ndi Trustees Incorporation Act.